Halo, kapang ni tahuk tay bukuk song. Jotono no lamsugo Jacob Debrma official lo. Tabuk angthang tongo Pathaliaghat bo state level Tring. Tai no Pathaliaghat ni Tring no bo dong TV o live nai manai. Jung live setup ni bagai thangui tongo. Tabuk Pathaliaghat aro sab phainai ga haina hai jung mutu klai klaio hasten lukrok no. Aro phainai Bangladesh ni kunai singer Chameli by Pakhi Tripura, tai Boruland ni cultural teams, tai tongo parmita riang song ni group. Ama hai tebor sab kurung rok tongo tai Australia ni Tripura sharok bo Tring palainan bagi fight tongo, tai bubagra bo shak bai thang, phainai taklai ni Tring belai na tong thogena, jung tabuk Pathaliaghat thang tongo, ang taba agulu ni Lam Rwkha tai jora kisan yaglo no shogene tai norok khana aro no hoite bo live nei meno. Tai amo simingya norok Jungno khowai sengkari bari o bo nugui mannai aro no hoite bo khowai sengkari bari o to Garo Hills ni dance group rok bo tini faisok paken norok nugui mankhana ang lukrok no phunuka tai amon bisingo Jetsin Donalama Sari Gama Pa Little Chemo Rusap Jak Balakhino rock singer hni jago sraini bisingo mini Sunidi Chauhan hnai bobo phai tongo tai amon bisingtui Assam ni bo je taxi gari loi album ni singer tai haikeba actor borok bo phai tongo sengkari bario bo norok nugui manai te amo simingya sumili hatio bo norok nugui manai haike ang tabuk thang tongo norok khana mokol kaisum nasing tongdi tai Tring palainani hingangke jotono no koyo ang chini basis khlai chini jela sikla bri sikla rokno tongthok phono limitation ma tongthok lainai sakno derayatui sakno bolayatui kaham krung Tring aina family kaham krung no nogo soginang tho amone phajingtoi ang norokno kok kesarmung haike chingtao Pathaliaghat thangnai Tring committee by kok lambo salainai tai omoni yaglo tini food festival tongo Ramchandra Ghat constituency bising khobjak sengkari bario food festival bo norok nugui mana ang arobo thangui tongo Pathaliaghat pai hambai khulumka ang tab drive khlaijak dati no nuglaina khulumka